Kazu ne'e akontese iha segunda semana ne'e, mais ou menus tuku 8 dadeer oras Timor-Leste, iha área Merkadu Becora, Suku Becora, Postu Administrativu Cristo Rei, Munisípiu Dili. Vítima ho inisiál MF hateten, kazu ne'e akontese wainhira suspeitu ho nia família tolok no duun vítima kaer ai-kulit aat. Ho aktu ida-ne'e, vítima lamenta hodi simu kedas intervensaun suspeitu nian, ikus mai suspeitu ho nia família kaer ai hodi baku vítima nia inan no oan-feto, iha ne'ebé rezulta vítima sira bubu iha ai no isin sira. Ida-ne'e sira la hasai, nia inan mak hasai. Nia inan dehan ó ne'e ai-moruk ai-kulit barak, imi atu bita dailar ne'e imi hira fali ona. Ai-moruk ai-kulit barak, imi halo mate ó ne'e, entaun dehan ha'u ne'e tuin rasik fenarok mate ha'u-nia oan, dehan ha'u mak halo mate ha'u ne'e. Iha ne'ebé mak mundu ita-nia inan rasik ninia be nama ita halo mate ne'e lae. Ami mós sente labele, entaun ami dehan ne'e ó lori ó-nia ibun ne'e mai, ami-nia ai-moruk ai-kulit iha ne'ebé ó mai, entaun ami ho nia inan mak atu tau malu. Pelumenus sira mane ne'e mai para atu sorin ne'e ka lae, atu mai sorin. Agora sira-ne'e mai ne'e dudu seste nia inan hodi baku fali ami, ami sala saida? Aleinde ne'e, investigadór PCIC, Joaquim Santos hateten, PCIC halo identifikasaun ba suspeitu tanba hetan keixa husi vítima. Ami husi servisu prevensaun simu informasaun husi servisu pikete katak iha indivíduu ida ho inisiál BCF halo danu no ofensas ba iha vítima ne'ebé hela iha Becora ne'ebá. Ho ida-ne'e ekipa prevensaun imediata tun kedas ba iha terrenu, hodi bá foti suspeitu ho inisiál BSF, mai kedas edifísiu PCIC hodi halo identifikasaun hodi orden. Iha akontesimentu ne'e envolve suspeitu na'in-rua, maibé suspeitu ida halai hodi subar an husi PCIC. Napoleão Xavier, Carinho dos Santos, GMN.